ve kha pai cha ga pu ve khe ko no tha che ti nga khu ga ve o khu pu ta le o le me kha tie no pu ko no yo no che ti ye ni gu ko ta le o ti pho kha ga na lo ve no te ga je yo ma pe ga ve te che ga ko ve khe ko no cha ga bu da ve te che te me ne te sa ka e to ma ta no me phu tha che nga mo ga ve nga o pong no ve me phu e chi le go da ve ha ba e khi yo o cha kha pe nga ge lo jo ta cho no cha ma ga ko nga ma bi lo ga no nga ge che la ko ti chi ma lo ta ma ta khu nga ge che la shi me nga ka no cha mo ga me mya ka no ge che ga kha ta ka nga pa no che la ma phe ga ve te che ga ko ve khe ko no tha ga bu da ve te che te me ne te sa ka e tho ma ta no me phu tha che nga mo ga ve nga o pong no ve me phu e chi le go da ve ha ba e khi yo o cha kha pe nga ge lo jo ta cho no cha ma ga ko nga ma bi lo ga no nga ge che la ko ti chi ma lo ta ma ta khu nga ge che la shi